Oo, bugün ауа райы өте керемет болып тұр. Қараңдаршы, ұйқыдан оянасың. Құстардың дауысы. Қайда құстардың дауысы? Жашық тұрды ғой. Ә, міне. Вот. Осыған не жетсін? Короче, менің көршілерім бар енді. Мына жақта Хаги, не істеп жатыр екен? Хаги? Оо, Хаги. Қалайсың? Қайырлы таң. Қалай бірінші күнің сарайда қалай өтіп жатыр? Күшті ме? Yomaya halk, halk, mana qara, mana qara, Hagi'ydi qara. Yomaya halk, qaydasın, halk, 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 kömek kerek. Ana jaqta Hagi ekömiz, әңгіме айтып түредік. Hagi kenetten bir dengeye aynalıp ketti, qubuzuq, türü jaman, jürşi halk, körekşi. Ey, birinciden qayırlı taŋ deu kerek. Adamdı şoşırtıp, aydaladan ayqaylap kelatqanın ne, ha? Мен таңғасында шығым керек әлі қайда, спортпен айналысым керек. Мен содан кейін баратын шығарым, өзің бара бер. Ана хикаяңды басқа біреуге айтшы, мен сенбейді екем. Ай, шынымен деймін, жүрші ана жақта, бол, ол деген құбыжық қайналып кетті. Бұғыма бірдеңе, үстері қан-қан, йомайы түр жаман, жүрші деймін. Мен саған ойдан шығарып айтпаймын ғой, жүр, кет. Міне халық, көрдің бе? Енді сенген шығарсың. Йомайо, түрі жаман болып тұр ғой мынаның. Скелет. Бір анандай бір қасқырлардан қалқып қойған бұғы сияқты түрі. Барш халық, жайме жақындап тесік көрш. Мен мына жерде тұрайын, давай. Бар. Ана қара, халық, абайла, өліп қалма. Йомайо, мә, не өліп кетті мынау. Йомай, халық, абайла. Абайла, халық. Йомай, халық, қайдасың? Халық. Йомай, халық жоқ. Мынау не деген сұмдық еді, а? Ой, енді кімнен көмек сұрайым? Екеуі де жоқ қой. Хаги, мынау Хаги сен ба, е? Или басқа біреу ме? Йомай, Шрек, о, немесе Супермен. Кеттім, көмек сұрайым. Шрек, қайдасың, ей? Үйдесің ба, Шрек? О, Шрек, қалайсың, е? Арғы жақта деген біздің ана Хаги-Ваги бар ғой, сол құбыжық қайналып кетті. Йомайы, жүрш, маған көмектесші, сен бірдеңе істей алатын шығарсың. Ей, өз проблемаңды өзің шешіп ал. Менің Хаги-Вагим емес, ол сенікі. Сондықтан өзің шешіп ал. Халығың қайдана, Суперменің қайда. А, соларға көмек сұрашыш. Йомай, маған несіне келдің, а? Тіпті мені менсінбейтін едің ғой сен деген. Сарайымнан қуып жібердің. Енді маған неге келдің? Бар. Кешірші, өтінем, кешірші. Екеуміз давай дос болайықшы. Осы фанаттар бәрі күтіп жатыр. Лайктарын басып, осы Шрекпен достас әскерлермен қосылып, басқа әскерлерге шабуыл жаса, сүйтші деп жатыр. Сондықтан Шрек, давай екеуміз дос болайық. Барлық фанаттардың қалауы, давайте фанаттар, сіздер де лайктарыңды смело басыңдар каналға. Тіркеліңдер төменде, подписаться-дан қызыл кнопка бар. Ал Шрек жүр енді, кеттік. Сенің әскерлеріңді көрейік. Исосын жаңағы бұғымен төбелестіреміз. Йо-майо, мықты әскерлер жинап алыпсың ғой, Шрек. Мынаны қайсысы өмен төбелеседі, анау не пелі? Йо-майо, Сирена Головы мынау қап-қара болған. Қолы мысықтың қолы ма, не пелі аяқтары? А, мына халықты білемін. А, мынаны білемін, екеуі мықты. Мынау кім ей? Йо-майо, Шрек, мынаның түрі жаман ғой. Енді қайсысын алып кетеміз? А, давай акула адамың мықты еді ғой сенің. Акула адамыңмен халықты алып кетейік. Қызыл халықты да жарай ма? Акула адам, көрдің ғой. Әне, давай, жабыс. 1, 2, 3, кеттік ал бас. Йомай, жеп тісті акула адам, давай. Ой, хорош. Қалай менің акула адам мықты ма? Ха-ха-ха. Енді не істейтін ойың бар, сарайды бізге бересің ба? Сенің халқыңда, сенің Хаги-Вагиңде жоқ. А-а-а, мен сенімен дос болғым келмейді. А-а-а, бар, кет құры, акуланың ішінде тұрмай тұрғанда. Йо-майо, Шрек, екеуміз дос едік қо? Шрек, біз олай келіскен жоқпыз ғой! Ана қара, Шрек артында қара, йо-майо есік жап. А-а-а, акуладамың ана құмыш қайналып кетті. Давай, йо-майо. А-а-а, не қылып атырналар? Не қылып? Ааа, ана қара, екеуі өліп кеткен. Йо-майо, мына зұлымнан қалай құтыламыз, ана қара.
Kızıl halka kömek gerek sıyaktı o. Aa, bizim halk geldi karanlar. Bizim halk geldi. Davay halk. Davay. Davay bir dene iste. Yamay urup jatır. Halk jol atmay jat. Mına halkta ağaçka takak koyup. Eki eki jaktan urup atır o kam. Davay ne bolup atır na eki halk. Urundar ayama onu uçtu asmanga. Davay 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 halk. Halk davay kolundan geled. Kızıl halk kayda. Yamay kızıl halk kayda. Kızıl halk öldürtüp satmalar. Bizim halk kaldı. Men olar ölmeydi. Yo-mayo. Halk jok bok ketti. Mınau iki ummak dikeni. Mağan Superman'den basqa kömek suraytın eşkim kalmadı koy. Yo-may endi kalay ötem nalar joldu küzetip jür. Anau ar qarap tur. Ar qarap tur. Anau jolda jür. Tek bulay qaray ötemiz. Körüp qalgan jok pa? Jayma ağaçtın arasından. Arasına ötemiz. Körgen jok, körgen jok, körgen jok. Davay, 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 davay. Kaş. Superman sarayında jok koy. Mına jakta üyinde meken, ha? Ka barıp körenchi. Superman! Kaydasın, super! Aa, sen osındasın ba? Men seni ana saraydan izdeyip jüredim go. Karoche, Superman, mağan kömek kerek tağı da. Ana jerde jaña men tañerten, karoche tañda Hagi men söylesip turedim go. Hagi kenetten ananda bir jırtkış. Ana işler jartılıp ketken, buğuğa aynalıp ketti, türü jaman korkınıştı. Onu sus halkka aytam go. Halk karoche baratta tüylesit ekeu. Anu halkta jok kıl jiberet. E sodan ken Şirekke baram. Karoche Şirekten kömek surayım. Şirekpen dostasıp, karoche akul adamı men onun da kızıl halkını apardım. Ol ekeun de jeñip tastat. Birinci akul adam anan jeñip tastat da, sus anau işine kirip ketti karoche. E susun tırtta. Akul adam jañağı kubish kaynalıp ketti da Şirekterdi jeñip ketti. Yo-maya endi ne isteyimiz ha? Aytşı, sen mağan kömektesşi. Sen kolundan bäri keledi goy. Jürş. Ha, ol bığının kösin kurtu kerek. Äytpese bul oyınçıktar äleminin barlığın sol bığı jaulap aladı. Ol turgan virus bärine kimde tistiydi, kim kasına jolaydı, soğan aynalıp ketedi. Oy, rahmet Superman kömektesetin boldın. Rahmet ad duşi. Jür kettik. Arğı jaqtan men bilem onu. Mine Superman osı. Bırak nalar törtü oğup ketipti goy. Ha, bul sonda... Biri Hagi-Wagi, iki halk, sosun biri akul adam ba? Aa, solay olup durgu. Türün jından kettin o Superman. Davay, sağan sendim. Smell like'tarım basıp jatır mına patpeşikter. Jäne de kanalga tirkelip jatır. Davay, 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 Superman sen kolundan keled. Al kettik al bassaŋdar. Superman işin lazermen küydirip jatır. Aa, Superman'ge birden törtü ataka jasadı. Davay, Superman sen kolundan keled. Ur! Davay, yo-may anğara kan şaşıp jürme bir denge istep jatır. Davay, Superman. Davay, bir denge kıl. Yo-may, ışır jüberdi. O, Superman ışıtı asmanğa. Davay, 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 davay. Uru atı bir denge istep. Yo-may. Şığarmay jatır o nanı. Davay, Superman. O, o, o. Yo-may. Nalar küşüytip bir denge jasap jatır anğara. Kezek ben kezek. Superman, davay, ur. Al, Superman. Өзің айттың жаңа ана жер маған кішкентай, маған кішкене бір үлкендеу жер керек дедің. Ал енді мына арена қалай саған нормальный ма? Енді қара, алдыңда біреу тұр. Жаңа өзің тағы да айттың, төртеу болса маған шанс бермей жатыр, сондықтан біреуін қылшы дедіңдер. Ал енді біреуін көрейік, ал Супермен мен мына Хаги-Вагидің ақмақ түрі достар, қараңдар, білмей бұғыма, не пеле мына деген. Йо-майо. Kol Sirena Golubi'den koluma. Al bastanlar. 1-2-3. Yo-may Superman uçtu. Uçup jür anan qara. Davay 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 davay. Superman küydür. Ur indi. Yo-may bir denge şaş verdi Superman'ge. Superman uçup ketti dostlar. Qarañdar. Uçup jür. Qayda anam. Men öldürdü prekin. Qarañdar çattı. Uçup jür öldürtip sat. Yo-may mine tur Superman. Ey boldu, kon Superman, boldu. Oy, rahmet Superman. Sen bolmasan, bul oyınçıktar aleminde özgeris orın alatın et. Mınalar zulüm bolıp ketip, barlıq oyınçıktardı zulüm bolıp tastaytın et de. Oy, rahmet. Endi, davay, bara verindir, ey. Şirek kayda, şirek tavu alındır bar, üyinde şor. Bara verindir, oy, jigitler, krasavçiksindir, o, maladez. Sender men riza bolam goy, men bar go. Men mına halk kaçok eken, ha, bizim halkka qaraganda. Базар жоқ кәм, денесі атылып тұр ғой, тамырлары шығып. Супермен, чотаналардың түрлері бір түрлі. А халықтар түр жаман қарап тұр ғой. Оны неге өйтіп тұр? А? Чота ауруы кеткен жоқ емес па? Маған солай көрініп тұрған сияқты.
Karış, türlüler osqunsız. Onamay tırmağın barğın alar degen. Bırıngıda yemesin alar. Çota sonday aynalıp kettin siyaqtı. Superman, istiyemiz? Ha? Bak köresin ba jayemen? Eli? Normalni ma bär? Ha? Айттым ғой не, Супермен, айттым ғой не, мыналар маған ұнамай тұрет. Йомайы, бұлар әлі кеткен жоқ Супермен. Өлмейді мыналар. Аа, ана қара айналып жатыр бір-бірден. Йомайы, Супермен қараш. Супермен мені алып кет. Мен сенің үйіңе барып құрсына, сарайда құрсын, мыналарда құрсын. Йомайы, Супермен еле өзің бірдеңе қылып жең мыналар. Давай, төбелесіңдер, мен кеттім. Йомайы, қырылып атыр айтып бірдеңе істеп жатыр. Давай, бытшын шығарыңдар. Төбелес басталып кетті мәне, халықты қарап. Мә! Халықты қара, Суперменмен төбелесіп кетті. Болды, халық жеңіп кетті бәрін. Ой, красавчик, болды, төбелеспен болды, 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 қойың. Енді точно құтылдық ау деме, халық. Красавчик, мен сен зұлым болмайтыныңа сенгенмін. Хей, молодец. Йомайо.